Че ты? Вот просмотр 2 мең. Янсура районы. Беләһегеҙме нимә менән билдәле? Шунан. Әй, мин йылға может ҡарармын. Короче, беҙҙә ошондай шәл эшләйҙәр. Шәл менән бик популяр беҙҙең район һәм Янсура балын. Янсура балын һеҙ беҙҙең минән прямо лично можете купить. Ссылка будет в описании, да? Янсура балы. Экологически чистый продукт. Сәскә балы бар, юкә балы бар. Вот. Бөтәгеҙҙе лә көтәбеҙ. Был яҡта бик матур. Видеола, надеюсь, видео яҙмала уға доказательство булыр. Вот. Һин үҙең Бөрйәндә булғаның бармы? Бөрйәндә булған юҡ. Бөрйәндә булған юҡ. Килеп китергә кәңәш итәм. Хотя проездом, по-моему, булған бар. Ул ҡайһы яҡ ҡалды? Салават районы яғында бит. Салават яҡ. Юҡмы? Белареттан атҡа төшһәң. А, юҡ, юҡ. Матур, иң матур район ниҙә Башҡортостанда һанала. Янсуранан һуң, наверное. Отличная шутка. Янсуранан. Ладно. Так. А телефон лежит да? По-моему, әсәйҙе распалили просто бында йөрөгән. Да? Әй, әйтмәй киткән ине. Ямашла. Ямашла. Ай, был буа Янсураның. Бына Азамат Мөктәре ултыра. Һәм Илһамлы. Әле былтыр мында бар ине. Ну, относительно. А? Да, он вообще Вообще левый, не зиянчуринский как. Салам алейкум. Красавчик! Смотри-ка, не утонул. Красавчик! Красавчик! По-любому. Беҙҙең ҡыҙҙар. Так. Хоп. Хоп, хоп. Сәләм, һаумыһығыҙ. Бында нисек снимать? А, ой. А, вот так икән. Всегда мечтал о такой камере. Ана, Ленар, һыуҙа ғына йөҙөп йөрөй. Кран встал уже по пояс. Ниже пояса вода даже. Вообще, короче. Шул инде бөрйәннәр тигән. Кәмә, кәмәлә генә йөҙәләр тигән. Вот теперь ты зианчуринский пацан. Блин, капец. Блин, надо обратно. Как это развидеть? Инде Янсураныҡы булғым килмәй. Аллам һаҡлаһын тигән. Ҡыҫҡаса әйткәндә, һыу, Зәйнәбиз. Конечно, конечно, вообще от души прям теплая. Эй. Мин өшөкәй кеше вообще прям вообще опупенно монда вообще. Всех приглашаю на кемпинг Зианчуринский район. Это Ямашлы водохранилище. Ямашлы водохранилище. Вообще никому. Нисек Йыһан шортигын кейгәнен ҡараны. Бористы юғалттыҡ. Лагеля. Но сам потерял. Өйөнә ҡайтып Өйөнә ҡайтып килә. А. Беҙ онотманыҡ. Ана Ленарҙың пупогы күренә. Кем күрҙе? Пупок. А? Инде. Әлбиттә, мотлаҡ рәүештә. Ҡулы ҡалтырай минең. Ул стабилизацияның бар, һин ҡулың ҡалтыраһа ла видеоны матур күренәсәк. Юность. Йыһанлы юность. Ну-ка, саҡ ҡына. Юностьыңды күрәт инде. Отстань. Һеҙ Бөрйәндән килдегеҙме ни, Коля? Эй, Я, мин Ферран. Дорогой. Я.